pole tähtis, tähtis on mistud tõstnud. Mis selle juhtustad siin? No, lausun endal mõned aspektud sõjad maailmast ja mis seal sees ja... Nii valju häälega! Keda ma kardan? Mina kui monoleetle ütlen sulle, kui inimene räägib ise endaga, siis on see monoloog. Monoloog? Mis püha sa siis täna? Miks võtting küsimus, mida pelevist tead? No, eks ma minelisele ka seda kuurorgeosooni sisse. Kui suvitajad sisse kolivad, siis on õhk ja väike rend. Sina ma olen sulle vastu lähe. Jaas. Tule, Anna, tule. Surub sulle kinge tõuvel tõnga soovus ära. Tule, lähe, ma ütlen sulle ruud. Ei, mina see on oodas, see tuleb rohkem ja uuem peale. Tule, aga tule, patserdad ja tatserdad teema läbi. Nõnna, vana võistmine öelda ega ma siis selle pärast ka naite rõõmast põlga. Hullu, mis on su taha? Taha. Kuule, sul midagi on? Ma arvan päris tõega. Säärande rõõmasest ilusast ilmast hindused tunduma südantega. Oh, but like that.
Andestage, pidin nyt ylittämä, kas siin kusagri elab keegi härra Ungeret, ta pidab paisin. Ungeret? No seda meestunen ma küll. Kus ta elab? Silmitsega toda täit. Tein. Kui kirvi oskate, võite seal lugeda. Villa Ungerla, see ongi Villa Ungerla ja vene mees. Ungeres olen ma sündimises saadik ja ristimises saadik siin. Oi taevas, niisugune te siis olete. Et mina olen mina, see on kindlasti torja, aga kes kirjemasi pärast olete teinud? Melisande, Melisande! Mene nimi on Vivi. Vivi ja mitte Melisande. Melisande on minu ema. Ema! Melisande tüütar! Olen mis olt ema nägu kõne? Eriti silmad, eriti silmad. Istub me vreelin, et olen üks las igane. Ja armastad mitte vaema. Jaa, eks ole tore aeg, aga nii kiire kaduvat, kas ma võin sulle öelda sina? Jah, muidugi armastad. Kireva see uhke aeg. Nii kiire kaduvat. Sellest on tagasi. Oma veerad seda? Veerad sulle. Sellest! Aastat üles kui see on kustuvatu tunde suur monoloog. 25 aastat. Kui teegi mind arvuseks 25 aastat kuisides juba. Täna peab ei tea midagi tunde elus, aga minul oli serrande armastus, mis sinu ema nooruses oli ka natukene palju. Kus minu ema siin selle pärast või üle? Armastus minu arvuseks peaks olema midagi õhkulist, aga mitte meeles põlgutama. Kui Melisande oleks tol sügisel saanud kohta linnas, oleks siin makkad rikka mehe pojale, majad, autot, toletid, on kunst tunnustada algajad komejenti provintsisi. Aga mina ei unustan! Sina mitte, kuidas siis sina? Siis... Sina, Melisande, võid üljata põlata käristada nii palju tahad, aga mina seda ei jäta! Palju oli su ise oma? Melisande pool kogu linn juubeldas, aguli kingsed ma tütar, aga vaata, kus hipakas tegi partii, aga mind see ei murdu! Sinu inge traagika võivad olla kotka tiivad, aga kauas sa selle tühja ingega lendad, kui see kurramuse kere ei tule järe. Kere? Fuih! Noh, eks vabama nooruse totakuse tahtnud mängida lavale esimest armastust, aga see kas, koolus, koimad, ümar, koolud, mis roome on siis edasi teed. Iliselt peaks nutma, aga natura, ma arvan. Õnnetu armastused. Kõrge tragöödia avastas minu skoomiku talent. Ja siis tuli edu? Jaa, edu tuli, nüüd on vajutus. See on sinust hiige valdkonna. Aga ma tulin see asja pärast. Asja pärast? Jaa, lukesime sinu toredat kuulutust pealinna lehtedest. Villa Ungerla, parim mõnds on kordus. Palju lõku, väikest austusega siin pungeris. Ja kui ema veel ütles, et sa pungeris on tema nooruse armastus, oli siia siit otsustatud. Saabu palju. Nelja pole siin keegi veel suurud. Me tuleme kogu perekonna. Ta viis on! Tere mees! Kust minu võt? Mis pilt minna näe? Üks neitsi minu võrkus. Enne müüri raad, siis minu võrk. Nii paal. Aga teie sumistate mu ümber kui üks parm, millel on samas see kõrv.
lubage esitleda kooriks Vabakristi ja siin härra Matson, tehaste ja pankade direktoreid ja minu meil see. Ja teie? Adelkas, olime patkülist paroonid. Väga armas teema tutvuda paroonist. Patkülas paroonid. Minu isa on Adelkas teie juures kutsariks. Oh, vanad tutvused. Kutsariivan. Kooris. Ja. Mäletan väikene pöngerjas, kes möisaues jooksis ringi ja sööga teatas ära kõik langud ja majade seinad. Too sama. Kui mõeldi meie möis, tema kaotas koht. Kutsari Juhan oli tubli talumees, aga keegi ja noormest näeste olemas kergats. Vabandust, ma loen oma raamat. Jah, palun, ega see mind ei sega. Fortunoso! Matsu! Teie minust, et ikka lugesite? 200 rida! Imeline elu! Vahend! No, kindlasti pole ma seda lukenud. Aga kui te lubate, siis ma teen seda täna öösel pohtisse. Kõik öösel ei ole sündis! Minust, et ikka on päevalised nõudmised! Sinu teineseks, Vivi!
See kolmas klaas läheb kindlasti uppi. Uppi siis uppi! Me ei saa terviseks! Palju ei puudunud, kui oleks uppi, aga ei saa olnud sinu papa! Oi jumal! No, selle vana saksa taada ma käänan, mis käeks! Mille see vana saksa? No, selle vahele surkile, selle jõmmi! Jõmmi? Minu isa on peen ja äärmiselt kasvatatud. Seda kerge, mille ta kont murdub, kui krõksuku murda. Murda? Ära ole jube! Tulgu ainkele säärelui, saa tereda! Palume väga kõige austusega siin pungeres. Ma vilistan, et siia. Vilistan? Nad pikkutavad seal. Männiku servas. Männiku servas? Oi, jumal! Mul on roosiline ingel. See kolmas klaas tegub. Fifi! Mis kombed need on? Sa on hull! Siin Pansoni peremees härra pungeris on nüüd ütle, kes oled sina. Kooriks, vabakunstnik. Pensioneeritud koomiku toi öelda. Iso, polnes. Ei roobi. Ma ei ole lihtsalt natukene võtnud ja kui inimene võtnuda, siis ta tahab paisutada. Paisutada. Alusime ära kaarda. Vabapostid koolitus kuulub meie perekonda. Perekonda siis perekonda.
mis te nüüd ütlete, ha? Ja mis te nüüd ütlete? Niimoodi. Nõnda viisi. Aga seda asja on kapistada. Mis te ütlete? Lutikas voodis. See on traktiline. See on
vaata, et see laps on veel meitsist sündinud.
see you kaua seesugul, et seesugul elaks! Seesugul elaks! Härra professor, kui teil puuduvad asjad öeldada, et see frutika saab kohaliku päritolu, siis on see kaasa toodud. Siis saate temast ise ja... Mina saan aru, see pole minu aru! Mina olen sotsiolog! Siis mingi aapteki! Võtke saad mingi pedeliku, tilgutage seda... Rutikale on inamele, et ta viskab kurkid püsti. Aga nii, aapteki, see on ootus juba, joo! Kõik tegele, professor, kõikiks see teile terviseks! Oi, rahulik kevade, kui need suvitajad sisse kolisid, on üks kogu aeg taga ajanud, kell on rutikas moodis, kell on kirk püsti. Oh.
Mõelge ainult, panoneskite, põrgukne daamale, mille roolu sarnast. 25 aastat tagasi tantsis minna temaga ämpärkide busses. Tahtu vähem mulle tagasi. Minu soovitis, herr Pukerjas, mitte nii tornis. Just nüüd on riiga aeguda tornis. Ma olen panen talle gramofoni ukse. Tegid on nüüd möödas, see ära on see isandat nüüd maht, sest
rasvapõlv on väljunud. Ajad, need ajad, kuis nad mööduvad. Oled sa mulle kuri, oled mõnikord ka mulle mõelnud. Mõelnud, näed, koodan. Mida sa oled oodanud? Et sa korda, et tuleb. Siin. Merisande, 25 aastat selles südames üles kuisnud kustumata tunde meile soovud. Arvastus, Merisande. Kui seliseb su nimi muulte, mis ma sest salgan, olen tulnud siia. Ma teid sust mu viimse missiooni. Missiooni? Ah, siin, mul on nii palju vihtida, aita nüüd välja mind siit võrgust. Arvas jumal, kui mina näin, kui neuge!
meil siin lubatakse näiga kina. Mõnes teises kohas oleks ammu juba jalaga andnud. Jalaga meile? Oleme nagu rohutirtsude parm valutanud see õnnetu paisala. Oleme söönud ja joonud, hävides isiklike arveidenud peremehe vastutuse, aga senti pole veel keegi näinud. Juba on sügis läinud, mida saanud. See peaks siin mulle suureks auks olema, et meie suhtsid see on sõdunud. Jah, et me nii lahkele oleme temalt midagi tarvitud. Jah, üks ütleb, et katv on siin üleg. Teine jälle suur raam. No nagu näed, tagajärjed on need sõnud. Miks seda usul sa arvad, Jõude? Millega ma tasun, kui taeve ei saa ära? Kust pääsen siis välja? Ja kui ta ei saagi saata? No, siis peavad küll taamid oma ehte asjad sulaks tegema. Mis juht see on? No ka, kuidas siis kutu? Minu ehte! Enam oma hiired teed. Ehte pensioni eest! No suure meele see just ei ole, aga kui inimesed, kes on kaetud kulla ja kalliskividega, püüdevad elada nende maha. Perema mallaku panna minu arvi. Siin hunneks on meie vanaväikeks, oleme kellemõnud oma noores armastusele. Inimesel peaks olema lihtsalt piinud kõnedatest arvetest. Tubliviri! No kui taamide nii palju võlu on, et härra Pungerjal hakkab piinlik kõneled arvetest. Mida sa tahad öelda? No, las mina nüüd istun siin. Ja las mina olen nüüd ka haritud inimene. Kas mina olen veel vähe tunda saanud suurte rikkuste vintsutuse? Siin ma naudin loovus. Loen raamatu, kirjutan memuaare. No ainelisi varasid minust üle ei jää. Olgu siis järgtulevalt õlle lugema vähemalt peenutusi sellest, kuidas üks nende esivanemaid suuri varasid kokku kühveldas kõikese aja jooksul ja veelgi lühema ajaga neist jälle lahti sai. Sinu sisemine inimene, Jõuge, võtab juba sellised pöörded, et meie puhusel muutub absoluutselt võimatuks. Ma annan sulle lahtuse, siis kosid enesele siin Pungeri ja maitsete siin idüüli. Kogute tarve jooksul tagavarasi. No, suved meie külastame teid rikaste sugulastena ja sööme joome teid jälle ilusasti paikaks. Tule liin, hea välja vaatad jõuge. Okay.
kibised. Tema korraldab sotsiaalne probleem. Kaasta. Kaasta? Jah, müükaasta. Müükaasta? Professor Sokolo leiudab praegu nii kuni kaasta, et see kapab kogu ilmus. Miks teie kolleeg on enda vihane? Kas teile meeldib, kui Sokolo tapab kogu ilmus? Ei, mulle ei meeldib. Mul pabiirud kaks maja linnas. No kust mina võtan sinna üüritu sokoloogama kogu inimesus? Minu sotsioloogia on see, kui inimestel on midagi. Purjusel tigendusel on teile midagi koolda kooda. Mulle meeldib, et ei koolda see tigendus. Aga see kaas on mul siin sumadanist. Mis? Teil on sumadanist üks kaas? Jah, võtsin. Prooviks! Prooviks! No jah, tahan siin proovida. Jah. Siin proovida! No. Olete petrameeline! Mis te nüüd? Minu lutikad naeravad selle! Kulmine, mis mina neil aatikistud! Võt nüüd surmine kina alla surma kast! Kõrgot, see on häda! Võt! See on häda! Häda on ikka mitte häda! Ei see mu peid pärast! Lapsega tüdruks, seda olema kunagi nii lähedalt näinud kaasa. Vaadata. Kõnedakse päris kindlasti, et laps olevad kooritsid. Inimestelt peab ikka midagi arvata olema. Vihkasin laske sai. Olen õnnelik, mis veel? Aga mees? Mees on mehe, ta on mees. See, mis mehega seotub, see on ürike. Kui laps, see on imelik, see niisugune imelik. Tillukesi kärkisi ja ma kaela ütlen tunnida, siis on see midagi, millest pole suurenud. Siis on see nii pühaolik hinges, et peab oma uskuma niimoodi. Aga minul on teinekord niisugune elaksus jube last igaks last. Ma olen mõelnud, et koolikul ärgaks oleksingi lapsi kõigeks. Teine kõigi maksus ei sobiks tegula sündik ise näiteks. Nii see küll on. Isad ka püvi isad, et me helle minema, sest muuks sa kõrgud. Ema kui noomikult olen loomuses süüti, siis on mida kaotada. Hästi, ma näin kõik aega. Ja beebid tulevad. Kus lapsi saadakse, see viis on nii ema mõel. Nii palju teid ja kavale. Kas on mõelnud ka mõelikest teist ei kooli? On üks niisugune tobu. Ja kes? Robi, teie oma koolid. Aupärast kunstlik, aga ilumaitset ei ole. No, kui pole maitse? Jah, ära koolid. Nii kooli valimuse võib ei maitse. Tema teeme ka sinu sise. Sinu sise on samale ja juhitud. No siit seda, mis teised on loonud ja ise ei anna mitte midagi inimkonnale tagasi. See on kiusu jutt, Robi. Sul pole ei, mis minu sise elu näägutada. Mine saa ise ka. Mina tahan sinule ütelda. Mina olen sinu lapse isa, Taani. Kus te üldse selgesid teate? Minul on see tundmus. Mis te nüüd ennast nii palju tülitate, härra Koris? Taani, ma näen, et sa ei taha tõsiselt võtta. Minu süda ütleb, et mul tööd ja leiva jätub enesele ja lapsele. Teiega mehes koolitsime käiksin üle kuus. Jaa, inimesed on egoistid. Mõtlevad ainult enesele. Mats on ühtes üles, nii taha enam mind enda juurde pidada. Kui nüüd taaliga sina ei taha mind võtta, siis eelole taid osutub küll pagana keeruliseks. Nüüd sa juba läbi lööte, mis siit inimene. Nii et meie asi on siis Ants, et sa ei taha, et meie mina oma isa kohus ei täidaks. Ei, pea pulki täis, aga ükski lõusab otsaga välja. Aga äkki see jääb, see selles tuleb sulle lunastus. Põllad kaela, poed leksid täis, pane või nöör kaela. Oli meil siin väike vakune kandsjad, elas meil ilusasti ära. Aga siivuke see läks igavaks, mida ta lihtsalt ja loomuliku kandsjad. Siin kavas vaeste maja, rikaste veel imest.
kui vaja oled oma obligatsioon. Ega, ega! Paati, et püksteni välja, siis su meil ei saa ikka näha, et ena sa oled valges reis. Ma pead, kui inimene toob, kui oled. Näe sündsus. Sinul on sündsus, aga reili. Milline püramidaalne perega, eriti Melisande. Kui seerad see persoonid mind väikest meesse ja koolima tulevad, siis peab nende enda ja palju suurem olema. Ah, sinul on hale, et nemad on keemi. Seda ma kardagi, et nemad aru saavad, kui mina aru saan, nemad mind tüssavad. See on mulle pole piin. Kui sinus mees ei ole, siis... Mida sa kavad sa teha? Sõdiga see praud katmata. Sõda! Lelletuma kata Melisande! Ja kui sellest ei piisa, toon katsime lukas. Nüüd kaas! Jaa! Kaeme küll, pöörramas nüüd maksulite peale. Jõma, võib, ma olen, sa oled tõtamise kihmus aarele. Enne mini auga kihmu, kui et siin kavasa teha seda häbi elu. Kevadel võtad vastu, tere tulemast, Melisand, sügis. Ütlen sulle klaari, need asjad ilusti, kui ei, mina tule mõkkaasiga. Jõi, jõi. Naised päevad siis meestide vahel õhutakse kolm. Mis on peremees? Kas sulle teha mõte? Tervis on korras, aga kõik muu. Seda ma näen. Kevadel otsed pakatasid elurõust, aga nüüd on kõik nii sünde ja nii range. Ja on kumbki täis, aga lahendustele. Ha, teine lahendus põues. Kõigi nägade vastu. Aga roosad prillid, need on teie ometi alles. Prillid on? No, ise ütlesite, et kui seratsed ette sähmida, siis kõik kured on mant. No jah, kui on hingeelisem asem, aga kui veks selle protesti, siis pole prillidest abi. Raha on tarvis ära matsk. Kas Melisande on siin midagi pansioni eest õgjendanud? Mitte sindiga ära matsk. Aga miks te siis ei küsi? Piinlikul laamil rääkida rahast, kui teie äkki ise üksetide selles suunast, et mina... Teie? No teie olete hädas. Kes hädas on, peab nii mõnegi jõledusega hakkama saama, millega ta häinaegade üldse ei tulekski. Kui suur super sõlte kompekata sulle selgeks teeb, mis pärast ta iste peab olema ka. Õnn roosa. Miks peab inimene mõtlema allade asja? Ärid lähevad otsus. Ja mis siis? Tere tulemast, Melisande. Meil ainus suur armastus kogu elus. Särande naine kõrge stiil, selle naisega kokku puutudes ikka ja jälle hakkab ta pöö. Krahvid ja normid on seda kujundanud ja ikka ja jälle kujundanud. Ilmis, kelle jaoks? Ei milleks kui puuks, kui siin pungeril korkes tagasi pöörduda. Lükkas. Siin pungeril juurde. Olu siim! Loota ema kui noornad roosatmised just kui põlsad. Ja sul on selline ära selitatud nägu. Küll mina tean, mis on siimu hingevärmi roosiliseks peeta. Kogu su viima on Melisandega. Kas see pole võtta? Kõik te olete minu vastu head. Sina Melisande ja sina Vivi. Ja ära Mats on kõik kohted mingi teine tundes. Aga mis sa siis teine kord selline? Tõrle tulevad nõrgus silma minu. Kehv mees on. Ei saa elada kogu aeg oma. Südamel veksela majas ja seda eda sellega. Oli hea, et see oli ja tuli ja jälle lähed. Ja inimesel jääb midagi, millele mõeldes peab kõrged, et oleme tõustama maistlased muredest. Näe tüüki tulus sa olemas või põllad. Kuidas sa muidu olisid hukkunud oma virtsalti sisse? Ära Karna, ma võtan su saatus venese kätte. Ma kirjutasin taevere, kõrelisin Eugeniga. Siin on suur kaabine enda lehte, kui mandu sellest osast tikkus. Me mahutame siin pealinnad avale. Kõik me lavad üle? Meie sidemikulet. Ja kui peaks tekima takistusid, siis Matsa ja Taevere vastavad siia teatri. Kunsti teatri. Oma teatri? Meil üks oma teatri? Meil oleks see. Oh, mina näen juba vaimust, kuidas sina ema ja olu siin, kus te kahekesi teile kõigis hiigel kõrges probleemid. Varvised aplausid, lillad, pankteetid. Jube. No jah, kas me vajame raha? Oh, mis raha? Ja aega on sisuline rakendus. Aitu, kaks. Olu siin võib enda aega, et on rinnas kõlas. Paalame. Oh, kas meil kõrgus laua
tarvii. Viljan, mulla on kaupan taskuna. Mä saan sen mulla mulla. Sinä olet jo. Siin. Ja? Siin, mä olen otsustanut. Sä olet otsustanut? Mä olen otsustanut sun juurde jäädessä. Mis? Juurde? Minu? Obligatsiooni? Mul? Ja Matson ja teised inimesed? Kõik teised võivad minna. Vivi, Eugen, kõik, kõik. Aga mina lähen. Taim on mind, suvi on mind mitmeti kõrval viskunud. Olgu siis taim mulle Bulgariast idüüli. Pealinnas käivad hallid, raudid. Aga mina olen siin Bulgariast maa maailmatud ja kinni kui see on. Sa nutad minu pärast, meil ei saanud. Ah, nii vähe taid sa naise hingespiraale, nii vähe taid sa naise südamestruktuure. Kõik te seda minna, Piri, Euge, kõik, aga mina jään. Tere tulemast, meil ei saanud! Nüüd peame lausumine suurema venupoloogi! Siin, siin vaja! Mida põrgus on mind sega? Põrgus, jah, põrgus on tõsid, jah, te hetki korra! Professor Ruud ja Barnes kaotab kaasa, nii meie lahutama, väga! Põrgula! Mis läheb minule korda teiste põrg? Oi. Olaf, sa oled kristus, kes on kontrolla okei, okay, juhu!
oli ka küll mitte kuskile. Taevel on reisus väsinud ja peab saama puhkust. Kusele kaapine sa oled jõuge? Nüüd olema paremat päeva. Vaata, Kallis, minu sarkas nagu juba võimust võtma mingisugune töötatöölise psüühika. Ma mõtlesin juba, et kui Vivi saaks tippmamsli koha ja siis arutlesin oma, et kui sina, Melisande, no, käiksid passimas või peseksid pesu. Mina? Pesu ja passimas? Inimesele pole suurima pühitsus, kui ta oma leiva teenib ise. Märjaste sentidest teistest kustutvahed on sulle sisemis ilus. Mina ei usu, et sina ei oleks rõõmu, kui meil hakkab hästi minema. No, et mul oleks midagi meie hästi minema vastu. Ei, seda küll mitte. Aga ma nagu ei ole veel siseliselt küllalt ette valmistunud meie uuele rikkusele. Usun, et just jõukus rahuldab teile meie valmised huvisid. No, aga kas rikkal mehel jääb aega intelligentsiks? Mina näen, Roos Hanson, et teile on sündinud suur rõõmustis. Jaa, Frones, sõdjamsid juba homme hommikul. Mulle ka meeldib, kui inimesel läheb hästi. Sõike meiega kaasa. See on mõtteviki, kui meile hästi võtame ja ma ei jääb aru vessi. Herr Matsonil on juba nõine. Mida teed tema kahega? Te ei tule meile mitte naiseks, vaid pereemaadaks. Oo. Mina tuleksin toime see amet, kui maksetaks ilus palk. Jaa, Baronessi juhtimisel teeks meie majapidamine 90% ökonoomiat. Kuidas siis on, Baroness? Kas sõidame? Tänan, proua Vanson. Mina mõtlen see asi järele ja ütlen teile oma otsust terast. Sina on ema. Sina vaidsin ja arvama. Vabandan, et mina olen ta. Taevere, klaari see asi. Siin, keset nõu. Astuge ta siin, härrades. Ja teie maksa kõige tunnistajad, et me ei nõu antu midagi. Üle nüüd seda astu või edasi tagasi, astu edasi. Nägid on siin Taevere tulnud meile järele. Me sõidame siis sulle juba homme hommikul. Kas pole tore, kui sul või nõnda äkki sinust tahtnud? Parata! Suhele! Ka Baroness ja professor vedavad neid päevi. Kui sina vaesed jääd siia talveks kungernas üksin, jube. Kes teab, mis on mingid siin oot? Sina iga meil optimistlik on. Me lähme tõesti siin. Aga ma olen mitte siin. Ka mina siin. Aga mõne aja eest olis otsustatud asja. Iivin otsustanud ka. Aga jumal juba. Jum? Kus siin on jum? Meie käsin ei käinud hästi viimasel ajal, kui kitsas käes paljad üsegi igast ülekõrdest. Ja nüüd on jalad põhjas. Põhjas. Me ei jaga kelle hästi mina. Taevere ütles, et kuradi hästi. Vabandust. Nii, nii. Maailma tühkuse ja tühisuse pärast põlgad saab südame, mis on 25 aastat. Nii, nii. Ja meil pole enam üksteisega tegu. Või siis? Mis siiski? Ei või teada, saadused ei või kuidas käib inimese käsi. Vaata siin. Minust tungib läbi praegu mingisugune aimus, et ma veel kord, et ma veel kord tulen tagasi su juurde. Kord? Tagasi? Mina? Võibolla viie, võibolla 10 aasta pärast. Ja mina see 5-10 aastat? Sina see 5-10 aastat. Ootad oma meie saate. Istud. Pisut küpsema. Vaevalt minu mees ja Taevere on
kõik meie peenemate kõrtsi tarvis. Samanda! Liiga vaksid meie peenemate kõrtside tarvis! Sa taeva vartud siitme mehed on! Õrroosa, Õrroosa, Õrroosa! Matsi! Reestoga! Missioon! Elu tõuseb vaikses männikus! Luuseb! Põrgusõituma kaaskonnaga! Vava! Vava siin pungeres oma roelised väliskrundi! Praegu ma veidi saa! Praegu pole ma veidi otsas! Ma praegu see rahvidel ordeme midagi nosida! Mine viiema murrele juurde, mis kasu on, sest vanas kummitus siin ringi loodis osa tüüpide sahtitega. Kuka sa siin pausi? Oh jah, Melisande, Melisande tegi merande õnnetus, merande õnnetus. Me ei tea, kas ma siin tohigi segada sulle linnas. Melisande, et inimesel üldse pannakse särande nimi, see loosa liutsu vamaste vahel. Mis raha? Matsonid tasusid arve. Matsonid arve? Jah, patsioni arve kogu suve eest. Matsonid arve kogu suve eest? No on kaabakad! No on kaabakad! Kuidas kaabakad? Ah, kuidas ma vajus nägin ette pildile, neid maksmad arvetega siit ära saata kui sante. Aga näe, viimased minutid tängivad veelmu. Päevad suvi läbi sõivad siit kui sandi. Aga suve lõpus tasuvad arve ja sõidavad kui ära saada ausid inimesed nime. Tarve ja huvitas ma. Mis kuidas? Kahekordsed viivitusrahadega. Viivitetamised, sahvrites, kõik sudugu eri teenised, kõik oli lisatud. Käekisesid, jäägisesid, kui käes aga välja võtlid. Vaadu, kogu aeg oli seisukord nõda, et tema tüssavad meil. Aga alla keerasime tõppu. Nüüd on meie maad, meie nahkile kõrvale tõmmatud. Loosama oli ööli vaadata, kuidas me neid väljutasid. Aga meeraadsed rahad ma välja võtsin meeraadsed. Võta! Kuram, see on tõesti päris patakas, päris sula raha! Raha siin! Nüüd tasume poevõdade vekstid ja ülejäägist elame mured! Kuram, maailm on ikka hästi tehtud küll! Nigu sul ühel pool pöön mannestad, kui ma tahtsi teiselt pool vaatel peal! No kas ma ei ennustada, kas ma ei ennustada, kulmeekide! Ennustasid siin, aga kas ma ka õigel ajal mille kätkab peal? Ei, no sinu kaval, sinu! Ei, no nüüd kas tuleb jälle monoloog? Ei, ajutlased nooruse seitust, et nüüd posima su maha. Oi, mis piiliku juttus aja. 10 aastat olen tasa ja targu. Aga nüüd võtta ma siin kontlikult ära. Seda raha meil hulmadeks on. Kui see viimane suvi on, tuleb teisi kevel. Küll viha virtsaht või kui sina meid kui kuule siin. Mis on? Kas sul meil nooruse armastusi veel teisigi on? Kuidas teisi? No, neid Melisandasi, kui kutsuks jälle mõne siia suvitama. Lugu ei ole rohkem. Oleks võiti omal ajal neid soetada, aga kus ma siis teadsin, et pärast tarvis lähe. Veli või ei ka pääsi, et ma otan seda